Эртден ашхы болсун, республика! Эртден ашхы болсун, сюйген къарачай миллетим! Бу кюнледе республикагъа 100 джыл толгъан эди. Аны да джарыкъ, ариу белгиледик. Энтда бир кере барыгъызны да ол байрам бла алгъышлайма, саулукъ, эсенлик, рахат джашау теджейме. Къарачай миллетде халал джюреклери, кимге да болушлукъ этерге хазыр адамларыбыз кёбдю. Черкес шахарда «Территория милосердия» деген бирлеш бек кёб адамгъа болушханды. Бюгюн да иш тохтамайды. Бу фондда ишлегенле кёб тюрлю проектлеге къатышхандыла. Бу кюнледе да Эресейде бардырылгъан «Чистые игры» атлы проектге кёре ТМ «Эко» проект къуралгъанды. Аны магъанасы табийгъатыбызны сакълау, аны джакълау эмда сабийлеге аны къалай этерге кереклисин юретиу болду. Проектни автору уа Наурузланы Рамазанды. Биз Рамазанны кесине тюбеб, ушакъ этебиз. Рамазан, эсинге къалай келген эди бу ишни этерге? Бу ишни мен кёб болмайын, башлагъан замандан кёб болмайын Дагестанда кёргенбиз да, телеграмлада, контактлада талай бир адам джыйылыб, мусорну джыйыб, призле алыб, талай бир табийгъатха талай бир иги джумуш этерге. Андан ары таныш адам табханбыз да Дагестандан, алагъа къонакълагъа баргъанбыз. Къарарча ол джумушну къалай этерге, тюзю бла къалай этерге, ишлерге къалай керек болгъан ол приложенияларында да. Биргесине да ол джумушну да анда да, Дагестанда да этиб, 3 кюнню туруб, къараб, эс бёлюб, алай келгенбиз да. И умутубузда алай бар эди. Бизде да, КЧР-де да алай джумуш этерге керекди. Къалай ёте эди джумуш? Бизде энди биринчи кере этейик биз, мен бла Байрамукъланы Нурсият бар эди, бек иги къыз, аграрный институтда окъуй эди. Мен бла соорганизатор болгъанды. Энди биз биринчи кере этейик аллай джумушну, но биринчи кереге, мен айтайым, былай, бек иги этген эдик джумушну. Кёлюнге джетдими ол кюн, къайдам, джаш адамланы ишлегенлери, сиз излегенча болдуму хар не да? Энди хар не да, биз биринчи кере этгенибизге хар не да энди кёлюбюзге джетмеген, толу джетмегенди. Бизни умутубузда 15, 16 команда бар эди. Не этерге керек элле ол командала? Командала ма багушну, мусорну, не зат бар эсе да, ма джыяргъа керек элле, ма ким дженгилирек, и ким толу джыялгъа. Къалайда джыя эдигиз аны? Чапай элни къыйырында джыя эдик биз. 15 команда бар эди да, бизни сагъышы бла келликлерин. Келген командала къуру алты команда болду, аны да 24 адам болады алты команда. Энди Аллахны болушлугъу бла алты команда бла да ётдюрдюк. 1500 килограмм джыйдыкъ мусорну алайда. 260 мешок джыйылды. Аны ичинде къатышхан багуш барды, пластик барды, къанджалла барла, резинала барла. Биринчи, экинчи орунла не зат ала элле? Не ючюн джыя элле? Энди призлерибиз бек къаты эди, даже дагестанладан эселе. Биринчи оруннга биз колонкала берейик, умный колонка деб, Яндекс станция берейик. Экинчи оруннга биз портативный аккумуляторла берейик, бек багъалы, бек деменгиле. Ючюнчю оруннга биз флешкала бергенбиз. Билейик да, бизде студентле ойнарыгъын, эм да алагъа керекли зат алгъанбыз. Алагъа ол керек боллугъун ангылаб. Бу джумушда сизге болушлукъ этген адам бармы эди? Генеральный спонсор Сбербанк и федеральный спонсор Лента тюкенибиз барды, биле эсегиз, уллу тюкен. И локальный деб спонсор биз «Чистый город» бла «Глобус» деб айтайыкъ, потому что ол бир компанияды, но эки тюрлю иш этелле. Региональный операторду, ма мусорубузну, багушубузну вывозить этген адамла алалла. Сора эм да эм уллу болушлукъ берген ол фонд «Территория милосердияды», бизни фондубуз, мен ишлеген джеримде джумушну джарашдыргъан фонд «Территория милосердияды». Ким хорлады, Рамазан? Тюзюн айтыргъа, биринчи орунну «Чистый городну» командасы алгъанды. Ну, алагъа боллукъду да алыргъа, кеслерини ишлеринде ала профессионалла, то есть ала ол мусор бла ишлеген этелле кеслерини ишинде. Эм да андан ары келиб бизге оюнубузгъа андан да хорлаб, иги кёб артыкъгъа кетиб, ала бла ала хорлаб кетгенле. А кимле къатыша элле сизни эришиулеригизге? Бизде кёб команда, ну, ол алты команданы ичинде «Чистый город» командасы бар эди, «Глобусну» командасы бар эди. Карачаево-Черкесский государственный университет деб командалары, юч команда ийген эдиле. И академиябызны, Северо-Кавказский государственный академиябызны, андан да бир командабыз бар эди бизде. Аланы ичлеринде къуру ол тёрт команда студентле, эки команда, къайдам, уллу адамла, ишлеген адамла. Мен ангылайма, Рамазан, былайда уллу магъанасы барды ишни, нек десенг, къуру багушну джыйгъан бла къалмайын, бюгюнлюкде ала кёрлюкдюле да, къайдам, табигъатыбызны сакъларгъа керекди, джакъларгъа керекди, ариуларгъа керекди деб. Сора энди келлик тёлюлеге да, ала да сен этгенча кёргюзтюрюкдюле, хапар айтырыкъла, кеслерини саулукъларына да игиди, сора саугъала да алсала уа, андан да бек къууаныб, Аллах айтса, кёбден-кёб адам къошула барыр деб ышанама. Хо, Аллах айтса, и бу джумушну да магъанасы ол эди, энди болгъан мусорну да, болгъан багушну да джыяллыкъ тюл эдик, билебиз, Аллахны болушлугъу бла энди джыйгъаныбызны джыйгъанбыз. Эм да кёргюзтюрге излейик чапайчылагъа да, Чапай элде джашагъан адамлагъа да, городда джашагъан адамлагъа да, саулай республикада джашагъан адамлагъа да бизни эм багъалы затыбызгъа, табигъатыбызгъа сакъларгъа керегин, къаллай багуш болуб тургъанын алайда, Чапай элни къатында, аны да эс бёлюрча адамла, сакъ болурча, кеслерини багушларын атыб айланмазча и, ма, ну, билирча, ма, келлик заманларыбыз аман боллукъла, алай этиб барсакъ. Энди бек кёб иш этиледи, башында да айтдыкъ, бу «Территория милосердия» деген фондда керти керекли адамлагъа болушалла. Бюгюнлюкде не бла кюрешеди «Территория милосердия»? Кёб тюрлю проектибиз барды. Ма, мени проектим бир, аланы ичинде бир мени проектим, ТМ Экону аты, магъанасы не проектни, табигъатха болушхан, табигъатны сакълагъан сабийлени юретирге да, чегетлерибизни, сууларыбызны, табигъатыбызны къалай сакъларгъа, къалай болушургъа. Эм да бизде «Линия жизни» деб проект барды. Ол проектибиз бизни адамларыбызгъа, подопечныйлерибизге, ма, саулукъларына къарагъан, хо, диагностика, ауругъан адамланы лечить этген, именно ма ол «Линия жизни» деб проект бардырады. Сора билмеген адам болмаз, республикада «Маммат» проектибиз барды, эм уллу проектибиз да адамлагъа юй ишлеген. Бек сау бол, Рамазан, сени ананг-атанг къараб бек къууанныкъ болурла быллай джаш ёсдюргенлерине. Сёз ючюн, бусагъатда джаш адамла спорт бла да кюрешелле, тюрлю-тюрлю быллай фондлагъа да джюрюйле, Аллахха шукур. Джумушлары да бар, ишлери да бар, арт кёзюуде къууанырчады. Бек сау бол этген ишинге. Артыкъсыз да бу фонд «Милосердиягъа» миллетни, кесибизни атыбыздан да разылыгъыбызны билдиребиз. Миллетге этген игиликлери 100 000 къат къатланыб, кеслерине къайтсын. Бек сау бол. Аллах разы болсун. Къарачай-Черкес Республиканы эм ариу джерлерини бири Мара элди. Ол кеси да бек мийикде орналгъанды. Тёгерегин джашил таула, джохар чегетле къуршалайдыла. Элни шымал джанында орналгъан Кёкле къая анга джелни, сууукъну, боранны иймейди. Хауасыны ариулугъу, гара суулары, джамагъатыны халаллыгъы, къонакъбайлыкъ эте билгени себебли анга иги кесек джыр джазылгъанды. Кёб болмай Огъары Мараны клубунда Мара элге этилген джырлагъа аталгъан байрам ётдю. Ол джырланы ариулугъуна Чотчаланы Ахмат да шагъат болгъанды. Ой, бир айландыкъ, ой, бир къууандыкъ, тенглеге тюбеб Марада. Эки Мара да джулдузла кибик кёрюнюб мийик таулада. Хар сёзлери да балча джарыла, бизге уллу сый бердиле. Марада адет ма былайды деб, ёгюз бурмаллыкъ этдиле. Бурма чегетле, сыйдам кюмбетле, джашауну татлы уясы. Эки Мара да шам Къарачайны айтылгъан эки къаласы. Эшитемисиз Мараны юсюнден бу джырны? Аны Багъатырланы Унукъ джырлайды. Тау ёзенине ёрге кириб башласанг, джолну эки джанында джашил терекле, хош келигиз дегенча, эллеге чакъырадыла. Ол сезимле джюрегине келиб, поэт, джырчы Багъатырланы Унукъ джыр этиб джырлайды. Озгъан кюнледе Огъары Мара элде белгили культура къуллукъчу, кёб джылланы халкъыбызны культурасын кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан Хапаланы Хамзатны джашы Асхатны башчылыгъы бла Марагъа этилген джырланы фестивали болду. Бери къуру элчиле, Мара элледен чыкъгъанла болмай, кёб джерледен къонакъла да келиб, артистлени концертлерине къараб, уллу багъа бериб сёлешдиле. Аланы бири Дружба элден Катчелени Халит хаджи кесини къууаннганын айтды. Ма былайда бу джыйылгъан адамланы ичинде ючеулен барбыз Джёгетейден. Бек ариу къаралла, бек ариу тюбелле. Аллах разы болсун. Былай бери, ары дери да былайтын ётсек, Аллах разы болсун, былайны элни къоюп кетмейин, былайын джашнатып тургъанлагъа деп артыкъ тилек этип ётюученбиз бюгюн кюнлеге дери да. Мындан ары да Аллах кеси джерге къаратмайын, бурунча, джашнарча, Мара элге да, къалгъан эллеге да Аллах кеси насып берсин. Бу тауларыбыздан зорлукъ бла кетип, былайлагъа термилип, Азияда къалгъан, тюрмеледе къалгъан джердешлерибизни Аллах кеси джандет бла саугъаласын. Аланы унутур къыйынлыкъ Аллах кеси бермесин. Мара ёзеннге, анда джашагъан адамлагъа, аны урунууда джигерлерине, джигитлерине, адамлыкъ шартларына, ёзенни ариулугъуна этилген джырла керти да узакъдан келген къонакъланы къууандырады. Марада туугъан джерибизге келгенбиз деп, бек къууанып, джолда неме айтханлай, Идрис айтды, бек джырлай-джырлай алай келгенбиз да, бек къууанып олтурдукъ. Айтхан сёзлеринг къабыл болсунла, берген шуурлары къабыл болсунла. Бек ариу, бек аламат праздник болду, къууанч болду. Джюрегибиз къууанды. Бир-бирибизни кёрмей тургъан адамла, бир-бирибизден тансыгъыбызны алдыкъ. Сау болсун Асхат. Асхатха болушхан адамла да, бары да сау болсунла. Игиси болсун. Я Аллах, башыбыз кёкге джетгенча болду. Бу ариу джерлерибизде быллай аламат ариу праздник болгъанына, муну организаторлары Хапаев Асхат къууанч бла джашасын, юйюнден, юйдегисинден къууансын, кеси сюйгенча джашарча Аллах алай буюрсун, ариу къартлыкъ анга берсин, хаманда да ма былай иги праздникле этип турады Мараны юсюнден. Бюгюннгю этилген джумушну просто ёнчеси болмагъаннга санайма, ангылаймыса? Болмагъанды аллай, джангы бир элде болгъан эсе айт энди, сен джюрюген, къатышхан адамса. Сау болсунла. Асхат башчы, къалгъанла да, болушханла сау болсунла. Келип бюгюннге да къууанч джетип, сёлешдик да алайда. Тюберча насып Аллах берсин. Мара эллени кеслерини джырчылары да аз тюлдюле. Аланы арасында бютеу халкъыбыз бек сюйген джырчы Къанаматланы Къурман болгъанды. Аны сюйген къызы Кюлунагъа этген джырын эшитмеген, анга сюйюп тынгыламагъан хазна киши болмаз деп кёлюбюзге келеди. Бу фестивалда аны сыйына аталады. Концертге халкъыбызны белгили джырчылары Байкъулланы Солтан, Шаукенлени Башир, Багъатырланы Унух, Татаркъулланы Аслан, Хачирланы Сюлеймен, Хапаланы Алана бла Аида, дагъыда башха джырчыла келип, талай джырны джырладыла. Джыйылгъанла да сюйюп тынгыладыла. Мара атлы ассоциацияны тамадасы Къочхарланы Джашарбек миллетге кёп игилик этеди. Аны бизни республикада къой эсенг, уллу къралыбызда да, аны тышында да атын биледиле. Къарачай-Алан халкъ джамагъат организацияны тамадасыны заместителиди. Джашарбек элчилени бирикдириуде, миллетлени арасында шохлукъну бегитиуде да, джаш адамлагъа бурундан келген адетлерибизни билдириуде кёп тюбешиуле этгенлей турады. Джырчылагъа махтау грамотала, Къарачай районну ветеран советини тамадасы Хайыркъызланы Рамазан саугъала берди. Энтда аллыбызда айда, октябрда, мара элле къуралгъанына аталгъан уллу байрамгъа чакъырдыла барысын да. Быллай къууанчлада бир-бирин тюбеп, ийнакълап, къайдан бир-бирине сый берип, аны тышындан къарагъан кёзге, муну кичичиклеге уллу магъанады. Не сабийчикде биз да эсинге тюшюр, Ахмат. Джаш заманыбызда, гитче заманыбызда, уллу болсакъ, былай былагъа ушасакъ, бир-бирибизге былай неме эталсакъ деп, мурат этейик кесибизча. Ма бюгюн биз джетдик. Бизни ызыбыздан келгенле ма былай джетсинле. Элни байрамыды бюгюн. Уллу байрамы 8-инде боллукъду. Бир терек чегет болмайды. Бир адам миллет болмайды. Кёп, 9, 10, къайдам, 100, 1000, миллион. Ала болалла миллет да, кърал да. Ол уллу насыпды. Сенсе, менсе деп, насыпда, берекетде, хар затда да жашар, ашар кюнюбюз энди келди, кёрейим деп айтырча къарачай миллетге ол насыпны Аллах берсин. Элиме уа тынчлыкъ, эсенлик, кетмегиз деп тилейме. Ма былайда кёчмей тургъанлагъа барына да ассоциацияны башчысы разылыгъымы да билдиреме. Мында тургъанланы, къалгъанланы барыны аллында тобукъланыбма. Сау болугъуз элни сакълагъаныгъызгъа деп айтып, бу байрам бла барыгъызны да алгъышлайма, хар юйге, барынга да Аллах тынчлыкъ, эсенлик. Къарачай-Черкесияны 100 жыллыкъ байрамына аталып, «Мара эллени жырлары» деп аталгъан фестивальда жыйылгъанланы кёбюсю белгили поэтибиз, жырчы Багъатырланы Унух этген эки жырны жаратдыла. Аны бла къалмай, Багъатырланы Унухну Мараны жарыкълыкъ ишлерине тири къошулуп тургъаны себепли, «Мара эллени сыйлы адамы» деген атха тыйыншлы кёрюп, анга эркинлик къагъыт бла махтау грамота бердиле. Кимни да жюреги кёлтюрюллюкдю, къууанныкъды. Билмей тургъанлай аллай уллу саугъа этселе, дейди Унух. Жюрегингде болмагъанны бери чыгъаралмайса. Не кюрешсенг да, жюрегингде болмагъанны чыгъаралмайса. Ма бу элге кёп ётгенме, былай айтсам, кёп жюрюгенме. Былай илешип тура эдим хаман. Ма анда башында площадкадан бери къарап, кеси аллын жырлап, алай этип жюрюген. Назмум бар эди, ариу да назмум. Андан сора жыр этдим да. Жырым жаратдыла бары да. Мен да разы болдум жаратханларына. Алай эте, жокълай бир-бирибизни, ма, къууанч кюнлерине алып келдиле. Алай къууанчларына чакъыргъанларында экинчи да этдим жыр. Бир былай кел, мени бир неме алай этген, экинчи андан да бек къууанырла эдим да. Къочхарланы Жашарбек грамота берди, жазды къолу бла, эркелетдиле. Бек разыма. Аллах болсун разы былагъа. Ол Мара ёзенине ёрге айлансанг, жюрегинг айтып келеди. Ма, сёз ючюн, Мара ёзенни ёрге айлансанг, ой, бетинги аяз сылайды орайда. Ол ариу журтну сейирлегени, ой, ким да сюйюнюп къарайды орайда, деп. Аллах болсун бары разы. Кертиди, Мара ёзенни хауасы бал татыу этеди деп къартларыбыз бош айтмагъандыла. Мында жашагъан адамланы да жюреклери ачыкъ, кёллери жарыкъды. Жырлары да алайды. Къуру Байкъулланы Солтанны аты айтылгъан жерде концертге барыргъа излемеген адам болмаз. Къууанч бошалгъанлыкъгъа, арбазда адамла чачылмай, жарыкъ той да барады. Элчиле къууанчларын бардырадыла. Ма бу чурумну этгенигизге, концертлени салгъаныгъызгъа, бурун заманланы унутдурмагъаныгъызгъа сау болсун Хапаланы Асхат, кёп жашасын, къайдам, глава района Спартак Асхатович. Дунияда не игилик бар эсе, аллай бир игилик, аллай бир насып. Аллах юйюгюзню, юйдегигизни бассын. Сиз юйюгюзге барыргъа сакъламагъан игиликни Аллах бассын юйюгюзню, юйдегигизни. Сау болсун Хапаев Асхат Хамзатович. Ол этгенди ма бу игиликни миллетибизге, ма бу ауруудан сора миллетни бир жерге жыйып, къууандырып, бек къууанып кетдиле, жаратдыла деп акъылыбыз алайды. Биз да кесибизни жаныбыздан эталгъаныбызны этерге кюрешдик. Миллетибиз бек жаратып кетгеннге ушайды. Аллах айтса, жылдан жылгъа кёпден кёп, игиден иги этип барыр муратларыбыз барды, Аллах буюрса. Бютеу жашауун культура, жарыкълыкъ ишлени бардырыуда ишлеп, миллетни кёлюн кёлтюрюп къууандыргъан Хапаланы Асхат кёп къыйынны салгъанды бу ишге. Ол Мара эллени жигит, жигер адамларыны юсюнден назмула жазып, жырла этеди. Аны бу ишини жаш тёлюню ёсдюрюуде уллу магъанасы барды. Мынга болушлукъ этген да районну администрациясыны башчысы Къушчетерлени Спартакды. Анга да уллу бюсюреу этдиле къартла. Бюгюн бек сау болсунла бизни кесибизни жырчыларыбыз, элден чыкъгъанла: Байкулов Солтан, Сулеймен Хачиров, Аслан Татаркулов, къызчыкъла да кёпле, бары да келгенле, бири да къалмайын. Энтда жырлайыкъ деп тургъан болмаса, мен къояма, жырламайма деген болмагъан. Жыр адамны кёлюн ёрге кётюреди. Къыйын джашау дейбиз да, аллай уллу къыйынлыкъ да джокъду, андан къыйын джуртла кёб болгъанла. Чынг насыбы къазауат болмагъанды. Эски джырларын да, джангы джырларын да къоша джырлай, къууанч, миллетни бир джерге джыйыб къууанч этерге джыйды. Хапаланы Асхатны Мараны юсюнден этген кинолары, зарисовкалары, телевидениеде бериулери, назмулары, башха тюрлю чыгъармалары да кёбдю. Ол юй бийчеси бла бирге, Рабият бла, джарыкълыкъны сюйген миллетини атын иги бла айтдыргъан юйдегини тутады. Асхат устазды, кърал къуллукъчуду, джарыкълыкъны ишчисиди. Юйдегисине да, кесине да Аллах разы болсун. Туудукъларындан къууана кёб джылланы джашасынла дейбиз. Тау джерде, Хурмет ёзенде орун алды Мара элим. Кюнден кюннге къанат кериб, джашнаса туугъан джерим. Сыртларынгда санаусузду кютюлген малларынг. Хоруламланы атын айтдыргъан гёчюб джашларынг. Сыртларынгда санаусузду кютюлген малларынг. Хоруламланы атын айтдыргъан гёчюб джашларынг. Хурметли джамагъат, бериуюбюзню бошай хар юйге, юйдегиге саулукъ, эсенлик, рахат, къазауатсыз, къаугъасыз джашау теджейбиз. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз кёб болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.